Mojole mohlankana ya batlang hore o phele bophelo bo negative. Mojole etsa jolenziation le yena o tla nkgopola mohlankana tla re ha o dutse le yena a bue ntho tse shweleng ye o tla re ha o dutse le yena a bue dintho tse sa lentshetseng pele ye o tla re ha o dutse le yena a bue ditaba tsa batho a bue ka moo batho ba phelang ka teng a ba bue le ka moo makoloi ba utswang ka teng le ka moo bakoloi ba wena ho lokile Mojole ho lokile ngwanaka moshimane wa ka Mojole ngwanana leshano Mojole ngwanana phelang ka ho thetsa Mojole ya phelang ka ho thetsa Mojole tsama le yena o tla nkgopola tsama ke o jwetsa ntho e kgolo ya batlang ho phele bophelo bo negative ya sa batleng ho bona o tswela pele Mojole etsa jolisation le yena ya tsamang a o compare le batho ba bang o bo re ke kgarebe ya hao eo e o compare ngore bonyeo ba ya o feta bonyeo ba betere ho wena bonyeo ba khona ho etsa tje bonyeo tje Mojole o tlo bona re tsietse o tla ba ho yona tsatsi le leng ba tla o kgenula bashimane Mojole tsama le yena o tsamaye o so itlama ka dintho tseo e seng tsona ka baka la hae a batlang hore o tshomane le batho ba utlwang le wena mading hore batho bana ha ke batla hore e be metswalle ya ka o batla hore o nesane le dintho tse negative ha se kgarebe eo tsamaya le yena o tla nkgopola o tla o kenya moo sa tlamehang ho kena teng o tla o kenya moo sa tlamehang tsatsi le leng o tla iphumana ngwaneso o so bile o tsongwa ke molao hobane o kene ho motho ya etsang hore bophelo ba hao bo be negative ya etsang hore bophelo ba hao o nese o fetoe nese ya dintho tse o hloleang ho di phekola Mojole moshimane wa ka ngwanana jwana e jole tsotsi ya ngwanana utlwana le yena mona o tshena na le banana ba o se le ditsotsi o botsotsi le lemeng o botsotsi molomong o etsetsa dintho tse tla dula di o titibeditse ka dinako tsohle ai man a ko tsuwe le wena vuka tsuwa o a tseba le hore ha o tsamaya bosiu bo batla tjhelete motlohele ngwananeng wang ke a o jwetsa tlohela medi ena mfo wethu tlohela medi ene batlang ho tsamaisa bosiu motlohele ngwana mmehle o tla o kenya tsietsing ka tetela o kene mo sa batleng ho kena teng o mathisa bosiu le wena wa tseba hore bosiu bo batla tjhelete night life ba ibitsa jwalo ba itsebang bosiu bo batla tjhelete fela ha lo re ikemiseditse o tsamaya le yena o tla di nesa dintho tse negative bophelong ba hao o tla di nesa o sontse o qadile o di nesa hona jwale o fetule mooki hona jwale wa ntho tse thata maikutlong a hao o fetule mooki hona jwale wa ntho tse boima maikutlong a hao tsa o sa kgoneng hore na o ka di etsa jwang o fetule mooki wa tsona ke sono ka wena ngwaneso tlohela booki moo rola ntsha diaparo tseo tsa booki bo sa o ntshetseng pele le bongaka ba ro tsamaya o ngakana le dintho tseo e seng tsa hao e mong hobane o rata dintho o tla o isa dingakeng e tla re ha ba qeta o phatsa le ka dintho tseo heno ba sa di tsebeng e tla re ha ba qeta ho tshasa le ka dintho tseo heno ba sa di tsebeng e tla re ha o atamela heno hekeng o tla longwa ke dinotsi ene di tla o peika dinotsi excise o di varate
hobane o batla o nesana le dintho tseo batswadi ba hao ba sa o rutang tsona le dintho tseo o sa di tsebeng heno o ngwanana. Hai mohlankana o itshwere hamang ho na le ntho a e bonang ka nna. Hei wena, ntho tseo ba di bonang ka wena ba bona eng ka wena? O ilo nesana le ntho ya e seng ya hao. O tla qetela o lebetse le ntho tseo o tlamehang o di kuma. Mo ba itseng o nwe metsi a tjhesang o tla nwa metsi a di-ice. Mo ba itseng o nwe metsi a tjhesang o tla nwa metsi a wa kentseng di-ice block. Ntho di ske tsa loka. O lo nesana le ntho tseo o sa di tsebeng mo. E re ke e kwale. Tlohela o nesana le dintho tse negative. Tlohela ho ba mooki kapa ngaka ya dintho tse negative. Tlohela ho apara uniform ya booki kapa ya bongaka e nesanang le dintho tseo senang le moriana wa tsona.